Hei, on käes maikuu, aga mida meil ei ole, on kevadet. Taevas on küll ilus sinine, päike juba hellitab põskesid, aga külm on. Ja talveriideid ma ei ole saanud veel kapinurka lükata. Aga mida ma saan teha, on see, et ma saan hakata ise kevadet kuulutama. Kohe-kohe ma pühin oma tossudelt tolmu ära, ajan soojendustressi selga ja võtan vastu Nike äpi poolt korraldatud väljakutse joosta maikuu jooksul 100 kilomeetrit. Aga miks ma seda teen? Miks nii ambitsioonikas väljakutse? Põhjus on nimelt selline, et kui ma alustasin uues töökohas, siis töökoht suunas mind läbivaatusele. Ma tegin erinevaid vereanalüüse, erinevaid proove ja mind lajatati kahtlusega, et mul võib olla diabeet. Nii et mind suunati edasi analüüsidele. Ma pendeldasin mingi 20 arsti vahet ja diagnoos oli järgmine. Geneetiline esimese astme diabeet. Ja juhuslikult see uudis juhtus kokku selle kuupäevaga, kui ma lõpetasin integreeritud toitumise ja holistilise tervise kursuse. Nii et see uudis ei tulnud mulle nii suure šokina, sest ma olen hästi palju kuulnud ja lugenud edulugusid, kuidas diabeetikud suudavad ka ilma insuliinita optimaalselt siis midagi ise ära teha, et ainult mitte insuliinile toetuda. Muidugi kõik diabeedijuhtumid on erinevad. Meie kehad on juba erinevalt üles ehitatud, nii et ma ei saa ennast mitte kellegagi võrrelda. Mul lihtsalt on vedanud, et see ei ole juba nii kaugele arenenud ja ma ei pea omale insuliinipumpa külge panema. Aga kuna mu pankreas ei tooda siis piisavalt insuliini süsivesikute ja suhkrute lõhustamiseks, siis ideaalis ainus ravi ongi insuliinravi. Aga kuna ma olen suutnud mõnda aega oma toitumise ja elustiiliga hoida veresuhkur stabiilsena, siis arst ei ole mulle seda ravi veel määranud. Kuna ma olen minemas Kanadasse ja Kanadas insuliinravi kulutused on metsikud, ravikindlustus seda ei kata, kuigi siin Soome riik katab kõik esimese tüübi diabeedi ravikulud, siis ma tahan endale tõestada, et läbi toitumise ja liikumise ja muude näitajate ma suudan võtta vastutuse iseenda eest ja läbi selle siis hoida oma veresuhkur stabiilsena ja tervislikuna. Siiamaani on see õnnestunud. Nii et ma loodan, et aasta-2 jooksul need näitajad ei muutu ja ma ei kire siin enne õhtut, aga ma olen valmis andma endast parima, et see optimaalselt siis ära teostada. Sest ma olen veendumusel, et arstid annavad meile küll mängukaardid, aga me peame ise võtma vastutuse, et seda mängu edasi mängida. Ja niimoodi, et ikka võidame. Aga nii palju siis sellest jutust. Lähme jooksma. Mõni hetk on ilusam kui teine. Mõni hetk on kohe väga-väga ilus. Eriti just see hetk, kus ma võtan vastu uue ambitsioonika väljakutse teha midagi, mis mul kunagi meeldinudki ei ole. Ja selleks on jooksmine. Motiiv on olemas ja tegevusplaan samuti. Idee järgi, kui ma 20 päeva teen 5 kilomeetrilisi distantse, siis mul on veel 10 päeva puhkamiseks ka. Nii et kui ma 2 päeva jookseks ja 1 puhkaks, nii ma saaksin selle challenge ilusti tehtud. Alguses oli motivatsioon ikka väga laes,
aga mis veel laes oli pulss. Kuna ma jooksja pole ja sellega tegelenud ei ole, siis esimene jooks võttis ikka korralikult hingeldama ja läbi. Aga mida aeg edasi läks, seda paremini õppisin pulssi ja ka tempot kontrollima. Jooksud olid küll kurnavad, aga peale jookse olin positiivselt laetud ja mind valdas selline kirjeldamatu eufooria tunne. Kõik need korrad, kui olin enda jaoks olemas, tundsin enda üle ikka ääretut uhkust. Selle asemel, et otsida vabandusi, miks mitte jooksma minna, lõin aga aluseid, et see väljakutse võidukalt lõpetada. Ma küll ei jookse kiirelt, aga ma ei peatu enne lõppu ka. Mul on varem ka vahetustega töö olnud, aga varem ma leidsin, et vahetustega tööga on väga raske tasakaalu eraelu, töötrenni ja une vahel leida. Aga seekord võtsin vastu väljakutse see kõik omavahel toimima panna. Ma jagasin oma päeva osadeks ja seadsin jätkusuutliku ja teostatava plaani, elustiile ja kõike arvesse võttes. Mul olid isegi toidukorrad päeva peale ära jaotatud. Ma leidsin, et mulle kui diabeetikule sobib 4 toidukorda, kus toiteväärtused ja toidu alarühmad on võrdselt nende toidukordade peale ära jaotatud. Ma olen varem proovinud erinevaid toitumisplaane ja treeningplaane, aga ma leian, et kui ma pole vaimselt valmis nendesse 100% pühenduma, siis nad jäävadki lihtsalt plaanideks. Aga kui tegevusplaanil on tugev vundament all ja ma tunnen ennast läbi ja lõhki, tean, mida mu keha tahab, siis on kõige targem seda kuulata. Aga kuidas minu toitumine praegu välja näeb, on selliselt, et mu ained on süsivesikuvaesed ja aeglase glükeemilise indeksiga. Sellised asjad nagu suhkur, jahu, kartul, banaan, viinamarjad on välistatud, sest need tõstavad veresuhkru lihtsalt utoopiliselt kõrgele. Ma vahel patustan ka, aga kui ma patustan, siis ma näiteks alustuseks söön salatit või midagi, et glükoositase utoopiliselt kõrgele kohe ei laseks ja et seda glükoositaset stabiliseerida. Joostes glükoos põleb, nii et enne seda ka tarbin rohkem süsivesikuid, et samuti vältida veresuhkru liiga madalaks minemist ja neid tagajärgi. Aga neid süsivesikuid tarbin siis marjade ja pähklite kujul. Mainiks ära, et kõik päevad ei lennelnud nii mängleva kergusega. Ma olin ka vahepeal gripis ja jäin natuke rongist maha. Ka ilmataad polnud need vihmased ilmad minuga koos kõlastanud. Nii et pidin ennast ise kokku võtma ja võtma sisse suurema hoo kui tavaliselt, et üldse jooksma jõuda. Oi, kui lihtne oleks elu, kui endal mingi turbonupp küljes oleks. Sest see vaimne ja füüsiline ettevalmistus võtab ikka natuke rohkem aega. Aga tulemus on kindlasti seda väärt ja võidumaitse on magus. Enne, et seda tunda, tuleb aga sidrunist viimased malad välja pigistada. Ma pean tõdema, et selline elustiili muutus, rohkelt liikumist koos süsivesikuvaese dieediga aitas mul tõepoolest veresuhkrut viia sellisele tasemele, nagu on tervel inimesel. Aga jällegi,, et ma ei saa sellist dieeti või liikumist kellelegi teisele soovitada täpselt samasuguses koguses, kuna me oleme bioloogiliselt erinevad, bioloogiliselt väga erinevalt üles ehitatud. Nii et mis ühe jaoks võib olla õnnistus, võib olla teise jaoks mürk. Et ei saa siin midagi kireda, et mul nii hästi on läinud. Sellepärast, et trenni tegemine on samamoodi stress kehale ja stress teatavasti tõstab diabeetikutel samamoodi veresuhkrut. Nii et kui enesetunne joostes läheb halvaks, tuleks keha kuulata, mitte lihtsalt
lasta egol end edasi kanda ja trenni teha. Minu jaoks on äärmiselt kriitiline see, kui ma jään haigeks või nakatun viirushaigusesse. Sellepärast, et infektsioon kehas tõstab veresuhkru ikka tõeliselt ekstreemselt kõrgele. Vahet ei ole, kui süsivesiku vaene on dieet. See kindlasti muidugi aitab, et ei tasuks absoluutselt kõike süüa. Aga isegi süsivesiku vaene dieet ja liikumine, need ei ole piisavad, et veresuhkrut kontrolli all hoida. Nii et kui ma haige olin, siis ma täitsa piinlesin, kui nii öelda. Nii et ma oleks võinud tegelikult paar lisapäeva veel endale võtta, et puhata, et tervemaks saada, aga ma ei suutnud. Ma tahtsin tossudelt tolmu maha lüüa ja edasi kütta. Aga ma ei teagi, mis see oli, mis aitas mul niimoodi edasi minna. Oli see jäärapäisus, oli ego, oli see, et ma olin juba sissejuhatuse selle videole ära teinud. Ma ei oska öelda. Aga mingi äärmiselt tugev jõud lihtsalt lükkas takka. Läbi selle kogemuse kui kõigi teiste, mis mul elu jooksul olnud on, erinevad väljakutsed, katsumused, mis iganes raskused, mis on teele tulnud. See kõik on lihtsalt kasvatanud nii paksu naha, et kuidagi isegi hambad ristis kõigega toime tulla ja ära teha. Ehk tuleb siit natuke liiga palju enesekiitust, aga see on minu video. Nii et ma olen enda üle meeletult uhke ja nii ongi. Olgem ausad, me oleme enda kõige suuremad kriitikud, aga samas me oleme enda jaoks olnud endale olemas juba sünnist saadik. Nii et me saame ennast toetada, endale kaasa elada, endale õlale patsutada ja me ei pea ootama mingit tunnustust kuskilt välismaailmast. Me saame olla lihtsalt väga uhked selle üle, mis me teeme enda sees, kuidas käitume, kuidas oleme, kuidas millelegi reageerime. Story time! Ma jäin haigeks ja challenge'i lõpuni on jupp jagu minna. Aga siis 3 venda istusid maha, kes hakkasid asju arutama. Induktsioon, ego ja impulss. Induktsioon siis omalt poolt alustab. Et su keha on stressis, sa vajad puhkust. Keha tahab sulle midagi öelda, kuula teda. Anna talle aega paraneda, ravi ennast. Lihtsalt ära lihtsalt jätta seda niisama. Et kui sul hakkab parem, sa jätkad. Võib-olla sa ei pruugi seda maikuu challenge'it lõpuni teha, aga pole hullu. Uuel kuul võid jälle alustada ju. Ego tõstab seal häält siis. Muidugi sa teed ära. Kus su jäärapäisus nüüd on, kui asjad rasked on? Muidugi sa suudad seda. Pigistad hambad kokku, pigistad sellest sidrunist veel viimased mahlad välja. Aga sa lähed ja teed ära. Tõestad endale, tõestad teistele ja oledki eeskujuks lihtsalt. Ja siis impulss, mingi väike vend, hüppab selle venna vahel ja nõustub sellega, kelle hääl kõige kõvemini peale jääb. Ja mina siis muidugi pidin võtma vastu selle otsuse, millega nad konsensusele jõudsid. Ma jätkan. Tugev sitke Eesti naine, nagu ma olen. Ma teen ära. Ma olen selleks võimeline. Ma tean seda. Ma tahan seda. Ja midagi ei peata mind. Mitte mu kahtlused, mitte laiskus, mitte haigus, mitte midagi. Ma teen selle ära. Ja ma olen enda üle mega uhke nagu.
mina tegin 100 kilomeetrit maikuus joostes, võiduka 11 kilomeetriga lõpus. Mu kallim eile ütles, et ma suudan seda ühe korraga teha ja ma suutsingi. Aitäh, et sa minusse uskusid. Ma hüppasin kõvasti üle oma varju. Alustasin ju challenge'it reaalselt 5 kilomeetri kaupa ja kuhu ma olen jõudnud. Ma olen enda üle väga uhke. Aga aitäh, kes kaasa elasid ja näeme juba Kanadas. Tšau!